Saludos, kon ta tur hende? Ami ta Dibo Doran, anto mi ta bai lesa e kuenta Pachi Gran ta biba bèrdè, skibí pa Tio Ali. Pachi Gran ta kome bon. Pachi Gran ta nos tawela. E ta biba masha dushi mes den su hòfi. Un dia mi a pasa kumindá Pachi Gran. Ora m'a yega, ya Pachi tabata sintá na mesa ku asina un tayó su dilanti. Un tayó asina grandi. E tayó tabata rant rant. Ora m'a mira e kuminda, mi a kòrda un kantika. Un kantika di tempu nos tabata mucha. Bonchi bèrdè den tayó. Ku su rabu den dje, ku su funchi ban di dje. Sí, asina mes. Awe Pachi Gran ta kome funchi ku bonchi bèrdè. Mm. Pachi Gran tin bon apetit. Suta e ta suta e kuminda mira ki wak manera e kuminda ta pone pachi dilanti pachi ta ñam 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 mira ki wak no hasi wega ku pachi e ta yaga e ta laga e ta yo e ta laga e ta yo keda limpi limpi kasi pachi mester lab'é mes mas ora pachi gran ta kome e no ta papia. Anto e no ta kome purá tampoko. E ta kome mashá trankil pero ku hopi smak. E ta saboriá su kuminda. Segun Pachi Gran ta kome, asina e ta disfrutá di su kuminda. I ora e ta kome, e no ta bebe awa tampoko. E ta warda un ora despues di kome pa bebe awa. Pachi no ta bebe awa di frishider tampoko. E ta pone su kanika den bentana, anto e dushi bientu fresku mes ta hasi e awa masha dushi mes pa asina Pachi por bebe. Nos por bisa ku Pachi Gran ta bebe awa di bentana. Haha! Esei ta un bon chiste. Pachi Gran ta gusta kuminda bèrdè. E gusta papaya stobá. E gusta kadushi ku yambo tambe. I di kònkòmber chikí no papia mes. Vruminga ta keda ku gana. Pachi Gran no tin stof. E ta kushiná riba konfó, sea ku palu o karbon. Kuminda di konfó ta mas dushi ku tur, asina Pachi Gran ta bisa. Bon, tanten Pachi Gran ta kome, mi ta kanda un tiki den su hòfi. Ora Pachi kaba di kome ta dal mi un kiu! Esei ke men ku el a dal mi un gritu. O mas fásil ainda e ta yama mi. Dal mi un kiu! Pachi su hòfi ta bèrdè bèrdè. Masha bunita mes! Hopi para ta bula bai bin i kanta masha bunita mes. Algun ta dushi drumí den nèshi i tin par tambe ta seki brui. Bo mester bo ta pasa lur, pasa wak ku a para pone webu si òf nò. Masha dushi mes nos ta pasa den Pachi Gran su hòfi. Tur mahinta ku un kanto di para Pachi Gran ta kita yerba pa herebé. Mahinta ta yerba Pachi Gran ta bebe. Mi tambe ta bebe kuné. Un dia ta mampuritu, un dia ta yerbiole, un dia ta lamungras. Tambe tin yerba di sangura, oregano i basora pretu. Masha bon mes pa salú. Pachi. Pachi Gran tin un pos den su hòfi tambe. Riba e pos tin un mulina, un mulina di bientu. Segun bientu ta supla e mulina ta drai chupa awa. Bientu ta supla anto e mulina ta drai chupa awa. Bientu ta supla, ke mulina ta hasi? Trai chupa awa. Ku e awa den e baki ta mua henter e hòfi. P'esei semper e hòfi ta bèrdè bèrdè di bèrdè. Den tempu di awaseru sí e mulina ta sosegá un poko. E tin no di drai ora ku bientu ta supla. Tin dos palu. Tin dos palu ku Pachi Gran no ke pèrdè. Ta e palu di lamunchi ku esun di tamarein. Pachi Gran no ta bebe nada otro, si no ta awa di lamunchi òf su bon awi tamarèn. Asta tin bia e ta kome funchi ku awi lamunchi òf ku awi tamarèn. Otro nòmber pa awi tamarèn ta warapa. Tambe e tin palu di guyaba i sorsaka. Di e fruta guyaba Pachi Gran ta traha djèm masha dushi mes. Djèm di guyaba, masha dushi mes e kosi ta. Tin bia e ta traha sòpi di guyaba tambe. I ku e sorsaka e ta traha un djus. Mmm, masha dushi mes. Pero kome sorsaka tambe ta hopi dushi i ta bon pa salú. Anto ora ta tempu di shimaruku, no hasi wega. Ayayay! Biba nos tabata biba den Pachi su hòfi. Tin un palu di apeldam tambe. Un bia m'a kome asina tantu apeldam, te maña doló i stoma. M'a keda M'a kome asina tantu apeldam, anto m'a keda Muchanan, kon m'a keda? Nada di mas no ta bon, asina mi mama ta bisa mi semper. Pachi Gran no ta planta pa bende, e ta planta pa e mes por kome salú. Di mes e no por kome tur kos su so, p'esei e ta parti ku su famianan, su bisiñanan, anto di mes ku mi tambe. Ora tin pampuna, Pachi Gran ta traha un bon repa di pampuna. Esta dushi! Anto Pachi su sopi pampuna no hasi wega mes. Esei tambe ta lekker! Lekker! Ora Pachi mester sali, ta Blanco ta cuida su hofi. Blanco ta Pachi su cachó. E no ta un cachó masha grandi, pero tin un stem cu ta spanta hende si. Pachi Gran su tranké ta traha di datu. Tranké ta curá. Un curá traha di datu. E tranké di datu ei tambe ta yuda pa tene bestianan afó. Ya blanco no tin masha ku pa hasi, pasobra no tin masha kurpa, ta wòf su e tin ku ta spanta hende. Pachi Gran tin un kurá di kabritu tambe. E tin dies kabritu, un chubatu. Anto ta nèt un kabritu a kaba di wèrp. Awor tin dos lamchi tambe den kurá, masha chuchu mes. Tin bia Pachi Gran ta hala lechi di kabritu, anto ku e lechi di kabritu ei e ta traha keshi blanku. Anto atardi Pachi mes ta ranka yerba pa e kabritunan. Epa, mi ke sa lewa yama tende manera un kiu! Mi ke sa Pachi ta yama mi. Muchanan, Pachi Gran a yama mi. Mi ta bai. Te aki ratu. Siman di Lesa binti 23 ta di 30 di òktober pa 3 di novèmber. E aña aki e tema ta Na mi kas. Pa mas informashon bishita medionan sosial di Biblioteka Nashonal Kòrsou.